Vinstri blokkinn á sænska þinginu heldur naumlega velli samkvæmt útgönguspá eftir kosningarnar í dag. Svíþjóðardemókratar virðast orðnir næst stærsti flokkur landsins. Hátæknivopn frá Vesturlöndum gegna lykilhlutverki í gagnsókn Úkraínuhers, segir héraðsstjóri í Mykolaiv í Úkraínu í viðtali við fréttaritara RÚV sem er nærri víglínunni. Úkraínuher hefur náð tugum þorpa og bæja aftur á sitt vald. Eiginkona rússnesks þingmanns sem situr í fangelsi í Moskvu fyrir andstöð við innrásinni í Úkraínu segir að rússar verða að tapa, svo hægt verði að gera lýðræðislegar umbætur í Rússlandi. Komandi þingvetur getur orðið ríkisstjórninni erfiður og í ljós kemur hvort áfram myndast sprungur í stjórnarsamstarfinu, segir prófessor í stjórnmálafræði. Alþingi verður sett í vikunni. Yfir 100 manns frá 13 löndum sinna haustslátrun á Húsavík. Vel hefur gengið að fá fólk til starfa eftir erfið ár í faraldrinum. Gott kvöld. Aðeins munar þremur þingmönnum á fylkingum vinstri og hægri flokka í Svíþjóð eftir kosningarnar þar í dag, samkvæmt útgönguspá sænska ríkissjónvarpsins. Svíþjóðardemókratar eru orðnir stærsti hægri flokkur landsins, næst stærsti flokkur landsins, en þeir eru stærsti hægri flokkur á kostnaðamóti er Atena. Hallgrímur Indriðarsson er einmitt stattur á kosningavöku síðarnefnda flokksins. Hallgrímur, hver eru helstu tíðindin? Þetta er svona svipað og spáð var. Já, þetta er eiginlega algjörlega það sem var búið að spá. Þetta er jafnt, eins jafnt og kannanir gáðu til kynna, jafnara ef eitthvað er. Og þó að vinstri blokkinn sem er meiri hluta núna, þá er ómögulegt að segja til hvort sú staða haldist í kvöld. Það er líka tíðindi að Svíþjóðardemókratar séu orðnir stærsti hægri flokkurinn og næst stærsti flokkurinn. Og þessi staða mun flækja enn meira stjórnarmyndun, sérstaklega ef það fer svo að hægri blokkinn nái meiri hluta. En það ástæðan kannski fyrir því að vinstri blokkinn heldur þessum nauma meiri hluta nú er að umhverfisflokkurinn, græningjarnir, þeim tókst að halda sér inn á þingi og reyndar gott betur fengu 6% af fylgi og það er í raun og veru að tryggja rauðu blokkinni þá stöðu sem er uppi núna. Þegar þessar tölur tilkynntu, TV4 tilkynnti fyrst skoðanakönnun þar sem mótir Atena höfðu tapað 3% af fylgi og þá þyngdist brúnin á ansi mörgum hérna, en svona lyftist aðeins aftur þegar útgönguspá sænska ríkis sjónvarsins kom og þá hafði tapið aðeins verið 1%. Þannig að þetta kannski sýnir að þetta áöruglega eftir að sveifla svolítið, sérstaklega af því að það er útlit fyrir að það taki einhvern lengri tíma að telja atkvæði af ýmsum ástæðum eins og sem ég kannski reka aðeins betur á eftir. En þeir eru þrátt fyrir allt ennþá borubrattir, þeir sem eru hérna á vökunni og ég ræddi við einn þeirra áðan stöðuna, við skulum heyra hvað hann hafði að segja. Din första reaktion av din Italiener från TV4 och SVT? Det kommer bli en väldigt lång natt det här. Det är ju dödsjämnt och en helt öppen fråga om vem som kommer vinna valet. Men det visar att Moderaterna har tappat lite från sista valget. Tror du att det är en chans att få det tillbaka? Förra gången så var de här undersökningarna tidigt lite fel och då gick vi upp ganska mycket. Men även om det är så att vi tappar lite grann i det här valet så spelar det mindre roll. Det viktiga för mig och tror jag alla här hos Moderaterna idag är: får vi byta regering och blir av med den här statsministern eller inte? Och lyckas vi vinna makten, ja, då spelar det mindre roll hur stora vi blir. Och är du optimistisk att det ska bli Ulf Kristersson ska bli den nästa statsministern? Jo, men optimist är jag. Eftersom att dels är det så otroligt jämnt fortfarande. Men även om de andra skulle få en majoritet så skulle jag skulle vara förvånad om de lyckas få bygga ett lag som faktiskt kan regera landet. Það sem líka kannski títt í dag er framkvæmd kosninganna. Það hafa víða myndast langar biðraðir af kjósendum sem voru að reyna að koma og kjósa
og ástæðan fyrir því meðal annars breyttar reglur sem verða til þess að það má aðeins einn kjósandi í einu vera inn í ákveðnu rými og þetta hefur flækt framkvæmdina og orðið til þess að það hefur verið alltaf tveggja tíma bið á kjörstað og meiri segja einn flokksleiðtoginn Jimmy Åkesson frá Svíþjóðardemókrötum hann þurfti að skipta kjörstað til þess að geta kosið þetta getur seinkað því að tölur komi það áttu að koma tölur milli 10 og 11 en það ekki hægt að byrja að telja fyrir en að öll atkvæði eru komin í hús og kjörstaðir hafa verið að halda sumum kjörstöðum hefur verið haldið lengur opnum til þess að þeir sem voru komnir í biðröð geti fengið að kjósa þetta getur sem sagt allt hafið fyrir úrslitunum en það var hins vegar engin biðröð á í þegar við Guðmundur Bergqvist kíktum á kjörstað í morgun og við skulum heyra hvað almennir sænskir kjósendur höfðu að segja Kjósendur voru flestir glaðir í bragði þegar þeir greiddu atkvæði í framhaldsskólanum í Kungsholm í morgun. Þar voru líka fulltrúar flokkana að reyna að hafa allra síðustu áhrifin. En málaflokkarnir sem skipta kjósendur mestu máli reyndust æði misjafnir. Det viktigaste saken för detta valet är utrikespolitiken. Det är Ukraina och Europas framtid. Och det är en fråga som inte har pratats mycket om i valrörelsen. Varför tror du att det är så? Nej, för att det är så partierna har ganska lika uppfattning i stort. Att få en stabil regering. Vi har alldeles för mycket plottriga små partier. Och därför tänker jag rösta på en stort parti. Till vänster. Till vänster, okay. Det röda blocket, ja. På slutet av dagen, alltså human rights liksom. Alltså alla måste bli alltså, så här, treated fairly. Alltså alla måste ha möjlighet att vara vem... De är. Brottsligheten, gängkriminaliteten, 100%. Därnäst klimatet. Jag kommer att rösta på socialdemokratin. Kortfort? Därför att jag står dem närmast värderingsmässigt. Jag har egentligen kärleken går till liberalerna, men de har nu lerats med det blå blocket. Och det blå, på den kanten så finns Sverigedemokraterna. Och de är otänkbara för mig överhuvudtaget. Jag röstar på det blocket som jobbar för inklusion och lika behandling för alla. Det är ju hemligt att säga. Ja, ja. Jag har varit lite mer på det, var jag kommer ifrån. Då brukar man säga det lite mer, men i Sverige är det lite mer hemligt. Men det är ju inte någon det står för klimatet och gängkriminaliteten. Ja, eins og ég sagði hann, þá alveg óljóst hvenær fyrstu tölur koma, hvort það komið milli 8 og 9 að íslenskum tíma eins og áætlað var, en við munum að sjálfsögðu fylgjast áfram með því á, í öllum okkar miðlum í útvarpi og á vef fram eftir nóttu, en við segjum þessu lokið hérðan frá kostningavöku moderaterna hér í Stokkólmi. Já, kæra þakki fyrir það, Hallgrímur Indriðason og Guðmundur Bergqvist, við ætlum að snúa okkur að stríðin í Ukraínu. Úkraínu her hefur náð tugum þorpa og bæja aftur á sitt valdbæði í austur og suður Úkraínu í gagnsók sinni við borginna Kherson og Kharkiv þar sem að lestir rússneskra herbíla og vopna hafa sést á undanhaldi. Engar fréttir hafa borist af mannfalli en það fæst lítið af óháðum fréttum frá vígstöðvunum, þær eru lokaðar fréttamönnum. Jón Björgvinsson, fréttaritari RÚV, fór eins nálægt víglínunni í sunnanverði Úkraínu og hann komst. Eftir að hafa verið stöðaðir við síðustu vegtálma við bæinn Mykolajev sem nú er eina framvarðar stöðum í gagnsókn Úkraínuhers felst Dmitro kaftinn á að fylgja okkur aðeins lengra í átt að víglínni en þó mitt í skilið að ég myndi hvorki hermenn né hergögn sem verði á vegi okkar. Þetta eins langt og Úkraínuher leyfir mér að fara í þetta yfirgefna þorp sem ég má ekki nefna á nafn sem hann aftur búinn að ná á sitt vald. Víglínan hérna skammt fyrir aftan mig, við heyrum sprengjudrunur í fjarska en það hvílir mikið leynd yfir því hvernig þessi gagnsókn Úkraínuhers gengur. Я можу сказати лише, що ці дії повністю контрольовані збройними силами України. Те, що ми виконуємо поставлені завдання, це йде згідно того плану, який ми розробили. Úkraínuher reiði sig á betri þekkingu og vafalítið djarfari framgöngu en óvinaherinn hér á sínum heimavelli. Markmiðið ekki mannskæð stórsókn, segir Dmitro. Úkraínumenn reynir fremur að þreita og einangra andstæðingin og ná þannig af honum þorpum og bæjum
skref fyrir skref, því öfugtuð innrásarher er her sem að vera í eigin þjóð, vitanlega andum sinni þessara þorpa sem forna lífi sínu, eins og þessi, við að ná þeim úr höndum rúsa og líf íbúana sem enn eru hér. Сами бачите, да. Разруха. Гуманитарку привозят, если есть, что слава Богу. Свет есть, вода есть. Ну а так. Ми не маємо вибору, тому ми будемо боротися до кінця, поки ми не звільнимо всю нашу територію, яка закріплена в нашому основному законі, в Конституції України. Віталій Кім, хєрастьорі, семетник ситурі Герраду, нігерна вершинан, kemur til móts við okkur með því skilir þó að ég sýni ekki hvar fundurinn á sér stað. Дуже велику роль відіграють системи, які нам постачають і допомагають західні партнери, тому що це дозволяє, дозволило переломити хід бою на півдні, зокрема. Í lok mars slapp Kim héraðsstjóri naumlega þegar hús héraðsstjórnarinnar hér í Mykolajev var sprengt í loft upp. Þótt Mykolajev hafi allt frá upphafi átakana orðið nær daglega fyrir sprengja árásum, hefur borgin þó náð að verjast rússunum. А вы знаете, что здесь было? Это АТБ, потом греко-кафе, греческое кафе было тут. Уже к выстрелам мы привыкли, уже не боимся. Уже... Margir hafa þó reynt að koma sér í betra skjól fyrir sprengiregninu. Þessir 20 bílskúrar hér í Mykolajev gegna því til dæmis nýju hlutverki. Hlutverki loftvarnar byrgja. Hér hafa Svetlana, maður hennar og þrjár dætur því hafst við síðan ósköpun hófust. Og Aljana, 12 ára dóttirinn, sýnir okkur heimili þar sem þau hafa búið nú í hálft ár. Þetta er naša skólnæ mesta. Здесь у нас внизу лежат Кристинины учебники, тетради, пеналы. Здесь компьютер, за которым учатся уроки, когда идут сильные обстрелы. Мы здесь спим. А так я сплю вот тут. И Кристина здесь. Я не должна духом падать из-за того, что у меня двое деток. Если я упаду духом, то, соответственно, детки тоже будет паника, начнется. Это будет, наверное, не очень хороший пример. Helmingur íbúa Mykolajev er flúinn og þeir sem eftir sitja búa margir við skort og eru því háðir bæði utanakomandi vatns og matardreifingu til að draga fram lífið hér í framlínu átakana. Sigur Úkraína og innrásarliði Rússa er forsenda fyrir lýðræðislegum endurbótum í Rússlandi, segir eiginkona Vladimírs Karamúrsa, rússnesks stjórnmálamanns sem situr í fangelsi í Moskvu vegna andstöðu sinnar við innrás á Rússa. Íslensk þingkona og einn af sendiherrum Íslands eru tengdar baráttu þingmannsins fyrir mannréttindum og málfrelsi. Vladimír Karamúrsa var handtekinn í Moskvu í apríl fyrir það eitt að hafa mælt opinberlega gegn innrás Rússa í Úkraínu. Það núna ólöglegt í Rússlandi. Hann hefur setið í varðhaldi síðan þá og reyndar búið að bæta við ákærum gegn honum. My husband is facing up to 14 now years in jail in Russia under the new legislation that has been introduced after the full-scale invasion of Ukraine and that targets all dissent in the country, all those who are brave enough to oppose the war. Yevgenia Karamúrsa var hér á landi fyrr í vikunni á fundi Norðurlandaráðs og Eystrasaltsþingsins til að ræða baráttu lýðræðis og umbóta sinna í Rússlandi og halda máli eiginmanns síns á lofti. Hann einn af þeim fjölmörgu rússum sem hafa goldið fyrir að tjá skoðanir sínar á innrás Rússa. We do see protests in Russia going on and we see people going out in the street knowing quite well that they can be sent for to prison for up to 15 years for just calling this a war and still they do go out in the street. This is Russia's future. This is the hope of Russia. And in order for this to happen, well, first of all, Ukraine must win this war. And the entire global democratic community has to be there to help and support Ukraine in its efforts. Vladimír Karamúrsa hefur verið framalega í baráttu stjórnarandstæðinga í Rússlandi og komið málstað þeirra á framfæri við alþjóðastofnunir, þar á meðal Öryggis- og Samvinnustofnun Evrópu, þar sem Kristín Árnadóttir sendu herra mælti nýlega fyrir tillögu rannsókn á stöðu mannréttinda í Rússlandi. Karamúrsa hefur einnig unnið með Evrópuráðinu, þar sem íslensk þingkona í lykilstöðu. My husband has been working closely with PACE, Rapporteur on Political Prisoners, Sunever's daughter, on her report. And
This is extremely important because it helps us keep the issue of political persecution in Russia, well, in the news, mm-hmm. you know, to keep it, to draw attention to it, to make sure this is talked about, this is, the fight of these people is recognized. Ég myndi, ég vil kalla hann vin minn, hann Vladimir, og ég hitti hann nokkrum vikum áður en hann var handtekinn. Þá var hann að bera vitni fyrir nefndinni minni sem að var einmitt að vinna þessa skýrslu sem að ég kláraði fyrir Evrópuráðsþinginu um pólitíska fanga í Rússlandi. Og ég og fleiri kollegar hans báðum hann að fara ekki aftur til Rússlands vegna þeirra miklu hættu sem hann var í að vera handtekinn, vegna þeirra mjög opinskáu gagnrýni umræðu og orðræðu sem hann hafði viðhaft gagnvart stríðinu gegn Úkraínu. En hann sagði og hefur svo sem marga endurtekið þetta við marga hvernig ætla ég að vera pólitíkus í Rússlandi að hvetja fólk til að berjast gegn Pútín ef að ég ekki tilbúin að gera það sjálfur. Veturinn getur orðið ríkisstjórninni erfiður, strembin mál eru framundan og þá kemur í ljós og hvort það haldi áfram að myndast sprungur í stjórnarsamstarfinu, segir prófessor í stjórnmálafræði. Það reyni á traust milli forystu ríkisstjórnarinnar. Þingstörf hefjast í vikunni. Alþingi verður sett á þriðjudag þegar rétttæft ári liðið frá kosningum og ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur hefur sitt annað starfsár á þessu kjörtímabili. Fjárlagafrumvarpið verður kynnt á morgun mánudag og Katrín flytur stefnuræðu sína á miðvikudagskvöld. Framundan gæti verið erfiður vetur fyrir ríkisstjórnina þar sem yfir 300 kjarasamningar meiri hluta launþega á íslenskum vinnumarkaði eru lausir og verðbólga og vextir í hæstu hæðum. Það mjög líklegt að þetta verði fjörugur vetur og það gæti mjög vel verið að þetta verði erfiður vetur fyrir ríkisstjórnina. Það eru mörg erfið mál sem að eru framundan og það sem að kannski verður áhugaverðast hvort að stjórnarflokkunum tekst að vera samstíga í viðbrögðum við þessum erfiðum málum eða hvort að það haldi áfram að myndast sprungur í stjórnarsamstarfinu. Eftir mikla samstöðu á síðasta kjörtímabili í gegnum faraldurinn merkja margir meiri þreytu og pirring í stjórnarsamstarfinu og að persónuleg sambönd milli ráðherra geti verið brothætt. Eitt dæmi ákvörðun ríkisstjórnarinnar og Alþingis aðferð við sölu og hlut ríkisins í Íslandsbanka sem fjármálaráðherra hefur verið harðlega gagnrýndur fyrir en Lilja Alfreðsdóttir varaformaður Framsóknarflokksins sagði eftir á að hún hefði ekki verið hlynnt aðferðafræðinni við söluna og hún hefði komið þeirri skoðun á framfæri. Það sem að kannski hins vegar alvarlegra ef að þetta hefur líka orðið til þess að rýra traustið milli forystumanna ríkisstjórnarinnar vegna þess að hinga til hefur það verið einn aðalstyrkur stjórnarinnar að forystumennirnir hafa náð mjög vel saman. Og nóg af umdeildum málum eins og frumvarpum útlendingar, loftslagsmál og virkjanir, endurskoðun stjórnarskrárinnar, skipanir í embætti og tilfærslur embættismanna og vinna fjögurra starfshópa og samráðsnefndar matvælaráðherra um sjávarútvegsstefnu svo fátt eitt sé talið. En stjórnarandstaðan ekki samstíga þar sem Samfylking, Píratar og Viðreist virðast ganga í takt en Miðflokkurinn og Flokkur fólksins á öðrum slóðum. Það verður mjög fróðlegt að sjá hvernig þetta samstarf þessara þriggja flokka gengur. Og það verður mjög fróðlegt líka að sjá hvernig nýjum formanni samfylkingarnar sem að virðist nú ætla að verða Kristrún Frostadóttir, hvernig henni tekst að rækta sambandið við Viðreisn og Píratana. Kista Elísabetar Bretadrottningar var flutt til Edinborgar í dag frá Balmoral Kastala þar sem hún lést á fimmtudag. Þúsundir söfnuðust saman við leiðina frá Balmoral til Edinborgar sem um 280 km. Ferðalagbílað vestarinnar tók 6 klukkustundir. Fremst var líkbíllinn og í næsta bíl var Anna prinsessa sem fylgir kistu móður sinnar næstu daga. Kistunni var ekið niður Royal Mile í Edinborg að Hollywood Höll sem opinbert aðsetur þjóðhöfðingjans í Skotlandi. Síðdegis á morgun verður kista drottningar flutt með líkfyld í St. Giles dómkirkjuna í Edinborg og sólarhring síðar verður henni flogið til Lundúna. Helgina fagna Danir 50 ára krýningarafmæli Margrétar annarrar Danadrottningar. Hún var drottning er faðir hennar Friðrik 9. Lést 14. janúar 1972. Vegna koronaveirufaraldursins var almennum hátíðahöldum frestað þar til nú helgina og vegna fráfalls Bretadrottningar á 5. dag voru þau lágstemdari en til stóð. Þó var blásið til hátíðasýningar í Konunglega leikhúsinu í Kaupmannahöfn í gærkvöld
Á meðal gesta þar voru Guðni T.H. Jóhannesson, forseti Íslands og Elísa Rít, forsetafrú og aðrir þjóðhöfðingjar norrænu ríkjanna. Í dag hóf danska konungsfjölskyldan daginn á hátíðamessu í Kaupmannahafnardómkirkju. Í kvöld býður drottningin til hátíðakvöldverðar í Kristjánsborgarhöll. Djammið á sláturtíð heyri sögunni til, segir vinnslustjóri á Húsavík sem stendur 45. vertíð sína. 115 starfsmenn komu að utan í haust slátrunnina. Hátt í 500.000 fjár verður slátrað á landinu í haust og þurfa margar hendur að koma að. Stórum hluta er slátrað á Húsavík þar sem er mikið fjör. Þetta byrja bara nokkuð vel. Fallungin er einhverjum 300 grömmu léttari fyrstu 6 dagana. En það er svolítið mismunandi eftir svæðum. Þetta kemur þetta bara vel að stað. Árlega eru ráðnir rúmlega 100 starfsmenn til að starfa hjá sláturhúsi Norlenska og Húsavík í sláturtíð. Það hefur gengið brösulega manna síðustu ár vegna heimsfaraldursins en staðan er öllu betri í ár. Við rekum alveg ferðaskrifstofu og við erum að ráða til okkar svona 115 manns nýja í þessa vertíðina. Það er bara full manna og bara gott úti. Fólki sem er að koma hérna, hvað er það að fá út úr þessu? Er hellings peningur í þessu? Já, það hefur alveg ágætt út úr þessu og það er alveg að hafa ágætt slaun. Sigmundur er svo sannarlega ekki nýr í hettunni þegar kemur að sláturtíð en hann stendur nú vaktina í 45. árið í röð. Hann segir margt hafa breyst í gegnum árin. Og hefur maður heyrt sögur af því hérna í eina tíð að þetta var mikil stemming á sláturtíð og óttalegt fyllerí og svona, er það alveg búið það? Það er alveg stendur. Allt búið. Það var svo sem hér nokkur ára að kom mikið af svona, hvernig segja, bara ungu fólki frá Svíþjóð og mikil stemming í kringum það. Og jú, það sjálfsögur fóru svolítið á pöbbinn og við varum ekki alltaf vissir en við kemum daginn eftir en það blessaðist allt og var bara mjög gaman. Veður það snýst í nótt til suðvestlægrar áttar 10-15 metrar norðvestanlands þegar kemur fram á morgundaginn hægar ennastar. Víðast bjart viðri en skýjaða mestu vestan til hitjábylnu 9-17 stig. Sigurði Jónsson við frá einhver fyrir nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum. Einar Örn Jónsson sér maður í kvöld. Riftingar voru á báðum endum töflunar þegar næst síðast umferð bestu deildar karla í fótbolta fór fram í dag. Það er ekki allt frábært heldur þegar við vinnum fótboltaleik. Fátverðis geta komið í veg fyrir að hollendingurinn Max Verstappen verji heimsmeistaratitil sinn í Formúlu 1. Hann vann 5. mótið í röð í dag. Evrópumótið í hópfimleikum hefst í vikunni. Lið Íslands halda utan á morgun og kvennalandsliðið á titil að verja. Já, sjálfsögðu, það var mjög sætt að vinna þetta í fyrra. Þetta, fótbolti, körfubolti, handbolti og eitt og annað smálegt framundan í íþróttum. Helstu fréttir vinstriblokkinn og sænska þinginu heldur naumlega velli samkvæmt útgönguspá eftir kosningarnar í dag. Svíþjóðdemókratar virðast orðnir næst stærsti flokkur landsins. Hátækni Vopfrá Vesturlöndum gegna líki hlutverki gagnsókn Úkraínu hersi í héraðstjóri í Mikalajev í Úkraínu í viðtali við fréttaritara Rúf sem er nærri í výlínunni. Eiginkona rússnesk þingmann sem situr í fangelsi í Moskvu fyrir andstöðu við innrásina í Úkraínu segir að rússar verða að tapa svo hægt verði að gera lýðræðislegar umbætur í landinu. Komandi þingvetur getur orðið ríkisstjórninni erfiður og í ljós kemur hvort áfram myndast sprungur í stjórnarsamstarfinu, segir prófessor í stjórnmálafræði. Næstu fréttir, klukkan 10 kvöld, vefurinn alltaf uppfærður, núna til dæmis ef við viljið vita hvernig úrslitin er í Svíþjóð, á vefnum eða í útvarpinu, þessu lokið verði sæl. Á RÚF í kvöld. Bæir byggjast.